Pini dak Karbi Anglong Autonomous Council pen kethik pon CEM interaction mate chingrum nang, chethan nang, chingthur nang, lapen ke lam chepechoi nang pu laso amei along nangkachetongdun vangrapet, ilitum kachinghon nai, chu kedamtang Parliament dobom non ado do-ik lang, non niphai kep laso chiklo pen lo. Pherere pin pen arjap thip pen, ning aklong pen, ajir ringklui pen Karbi Anglong arat atum kar-i laso hemprek aputhak pen chenglok, lapen anparta MoS, MoU, 125 Sixth Schedule Amendment aputhak pachunvek nangji, lapen hemprek pachunvek nangji pu Parliament along kaningje abangphu ilitum kachinghon nai, Amarsing Tisso akehai. Kadokave ilitum icharjap sinang nangliphan, alangli pherere pin pensi, arjap thip pensi, hemprek aputhak Bharat kachari aron along ketok tang Article 244A longvek nangji pu alangli kaningjedun apot. Lapen ke laso amei along nangchetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso akehai, lapen laso amei along nangchetongdun thu, nangtum kachinghon nai, ning kachethenei, local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar akehai pen danglok, EM akehai kahai pidun, MAC akehai kahai pidun, East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ameiphu Roland Killing akehai pen danglok, dak nangchetongdun thu, District Commissioner Nirola Phangchopi, SP, lapen anparta board chairman kedo-an, lapen dais along kachopha pon manpeng ali kedo-an, Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Sim Taro pen danglok, secretaries kedo-an, joint secretaries, deputy secretaries, officers kedo-an, lapen anparta me alangli ahin ahin pen ke nangchetongdun, dak kachopha pon manpeng kedo, KCS, Lammet Amei, Karbi Lo Kacharli Asong, APHLC, Congress, BJP pen chenglok, CPIML pen chenglok, ladak lapen ke neli kachinghon nai, epo poro nepei poron, sarpi sarpo, riso ejang kebi kethi jirpo jirpi, lapen press media atum aphrangsi nangtum aphan kadokave pen ta ning aklong pen, tini un-e pin lapen lakha un-e pin, kachoro lapen kardom pajirlo. Pini dak Borjan constituency dak Miji Krong, dak kapathuk aklam along, dak Borjan constituency ke adon aphai abang ke don 6371. Lapen arong abang ke dak pangrumpet pen ke don 90, mane 90 houses ladak do. Lapen ke a population, mane aphai, monit aphai ke dak abang ke 8537. 85,537 do. Lasi pini dak ahavar ta thekpik, lapen penang aphai ta chetonglo. Lasi don mangli atum, mo penang atum pinpur alo dak nangpilo. Tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lapen ke dak school building pen chenglok, boundary wall pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng pinpur alo nangpilo. Halahai pinpur alo isi isi pen kapachunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen keteng ponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don mangli atum. Don mangli atum, neliphan dak penang atum nang-arjulo, lapen ke dak Sainik School kebi, laso alam aputhak ta mesenlo pu abang ta alangtum pangdak ponlo. Borjan constituency ke akopai thekpik. Neli pudamji abang ke, je laso solar project kebi chengji pu abang ke West Karbi Anglong. Hadak Hadak Khanduli along, Meghalaya pen Karbi Anglong laso interstate border along, amat dak government atum survey lo, hadak abang ke rejected. Aphi ako pithuji pulo, inter district border, Langkaijan along, amat hadak ke wildlife sanctuary pen chitibok ong pu amat, hadak abang ke ako pithuthedet. Longni ka-rejected aphi, dak abang Borjan constituency along abang ke, dak abang ke nangtum akopai lo, lakh isi hini kali, kuti isi hini kali, la total project tangdet pen dak ke kuti phli, mane 4000 crore, kuti 4000 a-scheme don mangli atum dak ke. Lapen ke dak local atum voreng varsai kelongji, bang 1000 ke dak local atum si longpo don mangli atum. Dak ke indirectly lapen directly ta dak sakori longdunpo, bang 1000 atum. Dak ke Bithung Rengthama atum pen dak nangchejok unde. Dongkamukam atum pen dak nangchejok unde. Nangtum jongsi kachipi ahin dolo pulote, neli constituency atum aphan nanglitum nangpipon chomo inut banghini. Seta dak ke top priority kelongvekji ke dak Borjan constituency arat atum si longpo pusi nangtum aphan dak ke nang kaida kramsa pen pachinilo. Lapen ke kopilo kelongji, ladak area atum an ke dak tovar pen chenglo. Ladak tovar ta tiar tiar padung rai an ke latum si. Black topping atovar, paver block atovar. Lapen ke akejoi pensi current ta nangtum aphan nanghinpipo, lapen bill ta pinangnelo achiklo chiklo ta. Akejoi pensi nangtum lata long-ikpo. Lapen anpar tame, mane ne alongle do, badak ahin phudo pulote, haladak open challenge nangpatum ke dak tangka poisa longle, kelongji ke dak atum si longji don mangli atum. Dak atum si longji, dak atum si longji, dak atum si. Dak atum si voreng varsai ta longji, dak atum si tovar pen chenglok, dak ladak pen chenglok dak kachothoram ya kejoi pen ta, dak local atum si longji don mangli atum. Lasi nangtum aphan nangpachini-iklo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ke, je angton kelongji abang ke, dak nelitum ta ko-an ma, dak revenue sharing abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council ta longdunpo, lapen long korap throk a constituency ta kachingthur amo, ladak pensi ilitum isi isi pen scheme dengponpo, longpo pusi nangtum aphan pachini-iklo don mangli atum. Hini abang ke nangtum akopai, Sainik School alam. Sainik School abang ke, neli kebi ningkan ke, neli constituency along si kebiji pu. Alongle ta do, thik alo, lapen Rongkhang constituency MP bari Moren Sing Bey kaita, pen ta chingvailo, haladak Cheksong along le pitang nangpo, haladak nelitum ta chingvai alo, Longbison MDC constituency, Rongkhang constituency. Hadak ta aphi neli mathalo, mo West pondet pu nangpuli, hadak bibedetlo. Aphi abang ke, non ladak Raju Tisso kehai, Speaker a constituency si long jong damlo, haladak adim pa develop nang, hadak le Sainik School binang pu amat, hadak penang atum a complain pen ajok, hadak ta bibedetlo, non abang ke, dak Langvoku alongsi bipo, 100% confirm lo, lapen ke, laso chiklo kati April achiklo anujok songpo, ladak kuti isi hini kali, kuti 375, 375 crores atangka isi alongvet a complex alongsi dopo. Dak kopi pilo kedoji, dak ta third grade, fourth grade, voreng avarsai ke, dak Borjan a constituency local atum si 100% kelongji aphansi lamchak nangpilo don mangli atum. Monit atum pulo, Sainik School nangdilo pulote, dak ke, je bang atum si nangcharli-etpo. Bang atum vangve, hadak agreement alongsi tokjir pen dolo, 80% ke local atum si, dak lo charlidunpo 80%, inglong aso atum si. Neli principal secretary ta, IAS officer lo, Mukul Saikia. Lata Sainik School pensi nangkepass lo, non IAS, principal secretary, Ibon Teron, deputy secretary, alangli ta ACS officer lo, Sainik School pensi nangkepass lo. Sainik School nangkepass atum dopik, haladak aphrang retire lo, Director General of Police, DGP, BJP kemantang abangphu ta Sainik School kemantanglo. Lapen ke Director General of ladak CRPF Haflong pen, hula ta Sainik School pensi nangpass lo. IAS officer atum, ACS officer atum, IPS officer atum, doctor, engineer pen chenglok Sainik School pensi nangpass lo don mangle atum. Don mangle atum, lahai school kevan loge loge ladak kopilo, residential school do ida. Je kapathu adim ta do ida ke hostel, girl hostel, boy hostel doji. Lapen anpar tame ladak mesen stadium doji, indoor outdoor. Ladak indoor stadium ta doji, lapen outdoor stadium doji. La anpar tame ladak belek belek asai ahem doji, auditorium hall pen chenglok. Dak kedan avarsai dak nangtum theklongji. Principal quarter pen chenglok, teaching staff quarter pen chenglok, lapen ke dak fourth grade, third grade a quarter pen chenglok. Si Borjan a constituency Langvoku area ke isi kachingthur a development non ningkan isi hini longte isi kepekjam asai angdeng itum theklongpo don mangle atum. Don mangle atum. Ladak mohet inut nangtutu ladak university kacharli abang. Ladak BB daji ma, mate BG ma. Ladak ke BG ke, ladak ke 100% si Langvoku area ke Sainik School piponetpo, nelitum ipil kachiklo pen kita kam pangjengpo. Don mangle atum, mohet neliphan, inut man, inut banghini atum neliphan nangtu. Je ladak non Advantage Assam 2.0 along, je Karbi Anglong ta dak pine isi nangbiji. Dak nangbiji kopilo nangbiji ke, ladak nangbilong ke kopilo le ko, lahai alam ta mo inut banghini atum la arjulo. Don mangle atum, ladak nangbiji abang ke, dak nangtum ta chinilo, dak akaprek le nangbiji kali. Dak nangbiji ke, dak biogas. Biogas mane ladak bap si ke-eji. Hala bap epo, ladak bap ke-e pensi ako gas kabonai, oil kabonaiji, diesel kabonaiji. Lasi, ladak kopilo ma nangtum mathanai ale kelongji ke, mohe Elwin Teron alam si neli thanpo. Je dak boreng avarsai kelongle aphai dopik. Hong kachongdat atum dopik. Lasi dak angtan kachongdat atum dopik. La Covid ahut neli kipi kapajir. Halaso aphai neli kerapdun 5000 pen chenglok, 4000 pen chenglok, 3000, 2000, 1000. Laso aphai kelang dam ateng ke Karbi Anglong ariso ejang atum angtan kachongdat atum, Maharashtra, lapen ke Gujarat, Bangalore, Chennai, Delhi, West Bengal, Manipur, laso chongdat atum aphai bang 14,000 sose, 14,000 plus abangphu atum si angtan kachongdat atum. Halatum aphan si neli Covid ahut akejoi pen 5000, 4000, 3000, 2000, 1000 tangka neli Karbi Anglong Autonomous Council pen lo. Lasi don mangle atum, ladak kopilo. First ke alangtum keklem cheng ke Reliance atum. Reliance a company atum ke nangtum chiniji, Mukesh Ambani lo. Alangtum tangka ke-ong ke, alangtum asok puru, tangka puru ke-ong ke 8,000 crores 90. 8,090 crores, 8,090 crores atangka do asok puru along, nangtum non mate Google search ta nangtum theklongpo. Halaso amonit ka-invest ke Gujarat along invest lo, dak dobomlo, bang tikibomlo, a factory ta dolo. Lapen ke Orissa along dolo, lapen Madhya Pradesh dolo, Andhra Pradesh dolo. Andhra Pradesh along alanglitum lamdon chetoklo. Hadak Andhra Pradesh a government atum aphan alangtum lease si kipi. Lease 99 years halatum aphan ke, kya? Halatum ke pidetlo. Halatum pilo, latum kipi ke 7,50,000 sector along le alangtum agreement lo lake. Lasi laso aputhak neli non tarik 8 arni, phai 8 arni, political party kedo-an, student organization kedo-an, civil organization kedo-an, ex MP, ex MLA, intellectual kedo-an atum aphanta neli hadak Diphu Arboretum along hangponji, lapen hangpon-etlo, alangtum aphan lo lepo. Lasi halatum aphan kipi ke, latum aphan tangka kipi abang ke, je 1 acre pen alangtum aphan ke 15,000, konsa government kelongji, Andhra Pradesh government si dak tok-anglo. Je chiri isi along 5,000 alangtum pipo. Itum la chiri, chiri la hisab hai. Chiri isi pen 5,000 longpo. Tadi hadak abang ke 5,000 si alangtum longpo. Nelitum kachingvai ke non agreement kori la, MOU chetokte la. Nelitum aphan ke dak solar project along longle pi Karbi Anglong Autonomous Council aphan 10,000 si chiri isi nangpi, laso ateng pensi nelitum aphan ta nangpi nangji pu. Ilitum aphan ke chiri isi pen 10,000 si nangpiji. Ladak ke aningkanvang longle solar along ke, haladak abang ke aningkanvang si Karbi Anglong Autonomous Council pen chiri isi pen 10,000 atangka longji. Dak jongsi ilitum chiri 50,000 bak pilo pulote, ilitum abang ke, hadak kelongji abang ke, dak ke 50 crores ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ta revenue longpo. Lapen ke, nelitum abang pulo lease piji sitame, nelitum kepiji abang ke, ningkan isi, ningkan hini, ningkan 15 pensi nelitum nangpijipo. Alangtum nangpulo ake kom nai ta, ningkan 30 si lease nangpi nangji. Ai puke Karbi Anglong Autonomous Council a lease kepiji, ningkan 30. Ningkan 30 piji te piji ma, pipe ma, rat ale dui ma, dote ma, hala ke mo pi alam lo. Lalo, kethom abang ke, ladak 7,50,000 Andhra Pradesh of India ke, latum voreng avarsai kelongji ke, 7,50,000 abang pu ariso ejang atum, skill non skill atum, hadak indirect directly, hadak atum si longji, 7,50,000. Lapen Karbi Anglong, laso scheme, Bhagyoday scheme pilo pulote, Karbi Anglong ariso ejang atum si 100% ke dak ke voreng avarsai longpo. Labang ke 100%. Phli abang ke neli thanpo, je aso aso ilitum rubber keklem ke, je amarket ave. Non nangtum hanso monit aphan nangpilo, nangtum aphan choro ningklong pen. Hanso ke, hanso ke, hanso ke, moya nangthan ta VDC chairman apa? Hanso. Hanso ke mon pho nang ta. Mon pho si, chiri isi pen mon pho nangji, lapen kelongji abang ke mon 10. Anke ilin phlikep, ilin phlikep along neli hisap lo, mon pho lo pulote, mon pho ke achili mati, achili nangpo mon pho. Anke kelongji ke mon 10, double lo he. Seta la mon pho ke minus nangpo mon pho pen. Anke mon pho pen la jonglo pulote neli hisap lo, dak abang ke 40,000 pu ta 8,000 si longji. Ningkan isi pen 8,000 si longji. Arthek akiti neli arjulo Hensing Rongphar aphan, ko-an longji pu Karbi atum arthek klempik. Arthek akiti ke klemlo pulote ningkan isi longji 90,000. 90,000. Anke laso along lake ta ingthanlo. Laso abak jongsi elo pulote, chiri isi along nangli ningkan isi pen kelongji, ai kom nai do, 50,000. Nangli jongsi, dak jongsi nangli jongsi ke penes 20 acre bak elo pulote, nangli ningkan isi kelongji, 20 acre elo pulote, lakh 12 tangka, inut pen longji dong nanglitum. Lakh 12. Alongle kenanglelo. Te latum si namponpo. Kenam ke latum si namponpo. Alongle Hemphu ke nanglelo. Pini ke nangli. Bap si kelo, so biogas a bap si kelo. Aphi achiling ke bang si nangpiji. Akejoi bang si nangpiji. Achiling ke akejoi bang si nangpiji. Non hangso achiling ke nam nangji nangli. Sita laso apa achiling ke akejoi bang si Reliance Company atum si nangpipo. Mo ke samni si. Lapen laso ke ahut nangkelangdunji technical person ta halaso company atum si van pensi nangthandunpo. Lang ta nangne tha don nanglitum. Lang pinangne tha. Lasi aningkanvang ta nangtum nangkechojong longpo. Ahemphu ke nangtum nangke. Pini ke neli klemklemlo. Laso alongle ke. Laso alongle ke. Laso apa ke klemklemlo. Ne pini ke hangso si ithupo puta nangke hangso ta ithu me. Longle ke pijak si kali. Sita nangli kachojor, bang kachojor a-market kelongpo. Bang kachojorji a-iti kelongpo. Halaso agreement tarik 30 abang neli ri ran peklangpo. Halatum ke, lake Andhra Pradesh atum, MoU chetoklo, comments ke chetoklo. Lasi, edon pon si ilitum, ningkan isi pen jongsi, lakh 5, lakh 6 katiki un-anlo, lakh 12, mane ke ongpik, chiri pharo isi klem pi pulote mane ke lakh 50 ta longlok tahailo. Mane ke chiri pharo isi lagi longji pulote kuti isi ta longlok tahaipo. Lasi, lata isi kerengji avarsai ilitum longpo. So katiki ta ilitum, MLA atum pini saplo. Chiri isi ke mon ingkoi si longji. Chiri isi mon ingkoi lo pulote, ilitum, emon pen ilitum, suri isi ke hisap sita. Chiri ingkoi pulote, chiri mon ingkoi pulote, suri ingkoi si longji. Sita hala ke, aikong nai lo, chiri isi pen suri 50 longji don nanglitum. Lasi don nanglitum, lahai avarsai ta, social media alongsi kapangdak ta to, je longle kejor, longle kejor je don nanglitum. Longle ke nanglitum si ahemphu lo, je nanglitum kachotiki avarsai long-ikpo lapen kachojor avarsai long-ikpo lapen tangka poisa kelongji isi atovar ta si asai deng. Don nanglitum, apor dolo, neli ningje avelo, sita neli isi isi pen kedo-an a-scheme ta kepachun nangji aphan bor-i ponpo, lapen Kuligaon Model School, lapen ke lahai, lake Honbo ta English ME School, lapen Koilajan Dairy ME School, lahai upgrade kuri nangji pulo, lasi kakuriji aphan neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachini do to. Upgrade lo ke, nangtum nangpi ateng upgrade lo ke. First March ami sa. Non nangtum nangpi ateng, nangchini ateng pen, la March niphai isi arni si lake upgrade kuri lo nangtum nangchini ateng pen. Chupin pulo nangpi ateng pen. Don nanglitum, la tovar, mo hedi ke la tovar ladak henopik, laso tovar ke, la Misik Rong atovar lapen mo het, KSA ta, Tiripi a-secretary kaningje ateng pen laso atovar keklem vekji aphan neli nangtum aphan pangdak ponlo, lapen klem pon vek pusi nangtum aphan pachini si, bilam thek pon.